Ili polling hectic jo, lasi non. Alangli, hello. Chen yom ke nanglang than, laso lo jo. Ahok lo alangli, risomar pen pusitame alangli. Sabun pen neli dei non ta. Sabun pen neli dei non ta. Sangti pen ya jo neli kangchi ke. Alangli risomar tame alangli ke selet le pik la, alangli polling kangchi non, arloso ateng alangli. Nanglitum lang tha. Sonsi kangchi aniyom ma nangli. Sangti pen nangchi aniyom ke lapu henlo jo. La arlo kopilo bi ke? Halo? La arlo kopilo bi ke? Arlo? Pada bang lo? Nangli. Pada bang ke han. Oh, nangli koson pensi mane nangli non risomar lang ke di? Oh, kalang. Ante nangli risomar pule kosonsi nangli non lahai phule kasu lahai kangthi ke koson pen lo mane? Nangli hem koson son a problem si nangli lahai ke lahai ahormu ke lahai kam keklem nangkok lo? Neli ke, neli hem arloso osomar avedet pusi neli ingthi nangkok lo. Han an chitun hai ta neli lok lo. Phule kangchi ahem adap pangprang hem arkok hai ta neli lok lo. Chibor-i non ako ke. Kalang lo, ahok lo lahai ke. Aro neli osomar la aro neli yok or abane ne piso ta avelang non ke chingki ke pilang na tension mane jo lahai. Kangchi ahormu dopik mati di. Se han an chitun nangkok apor masa ave phone chingki, piso an chingki bang apor masa ave. Alangli la, la-an keduk lo di pute nangli. Lalo. Nangli sitame, nangli sitame so arloso nangli si chikrong nangkok lo. Chikrong nangkok lo mane. Ne. So arlo nangli chikrong nangkok. Oh, nangli an choro lo ante. Ante laso phule kethe ta nangli nike tong chitun lo ma, aphule lo ma, mate rat aphule lo lake? Mane la, laso bang hedi, emni ke rat aphule, pini, mane serkli do, join lo, mane serkli long. Mane dak, so arong hedi ho. Mane okorjang dus tam hedi nangdun bang ave. Mane neli nu velo non, kangchi nangji jo. Osomar atum ante, do he aphule ke, ta last din hanse nanghodai kangkok lo jo. Ai, ta, ta, ta. Alam aja. Ta, choro lo.